Orang-Outan a peur. Orang-Outan n'arrive pas à trouver le sommeil. Allongée au sommet de son arbre, elle réfléchit. Elle ne peut s'empêcher de penser à des choses effrayantes, comme à ces bruits étranges qu'elle entend dans la nuit, ou à ces monstres qu'elle imagine avec des dents acérées. Pour l'heure, ce qui la préoccupe le plus, c'est sa journée de demain. C'est un jour important, puisque ce sera son anniversaire. Ses amis lui ont organisé une fête près de la mare. Elle est toute impatiente, rien que d'y penser. Soudain, elle entend un bruit bizarre. Effrayée, elle se met en boule et se couvre le visage jusqu'au nez avec une feuille de palmier. Orang-Outan aimerait ne pas avoir peur, mais elle ne peut rien y faire. Le lendemain matin, Orang-Outan est réveillée par le chant d'un oiseau posé sur une branche au-dessus d'elle. « Joyeux anniversaire !» gazouille-t-il gaiement. « Oh merci !» lui répond Orang-Outan. « Mais tu sais, je me demande si quelqu'un d'aussi peureux que moi mérite vraiment une fête d'anniversaire. » Elle soupire et se dirige vers la rivière pour sa toilette matinale. Tigre se tient près de l'eau. Elle plisse le museau et semble un peu irritée. « Oh là là, ça m'embête. Le tronc d'arbre qui se trouvait ici a été emporté par le courant. Maintenant, je ne peux plus aller de l'autre côté, grogne-t-elle. Si tu veux, je peux nager jusque-là et te le ramener, lui propose Orang-Outan. J'allais justement prendre un bain. Et elle plonge dans l'eau froide et tourbillonnante. Une fois le tronc remis à sa place, Tigre rejoint prudemment l'autre rive. Orang-Outan l'observe, pleine d'admiration. J'aimerais tellement avoir le courage de Tigre. Ainsi, la peur ne m'empêcherait pas de dormir la nuit, se dit-elle en reprenant son chemin. Elle ne remarque pas que deux yeux sombres la fixent du haut d'un arbre. Chemin faisant dans la jungle, elle rencontre un éléphant, un autre de ses amis. Il se tient sur un gros rocher et ses oreilles battent farouchement le vent. Un monstre gigantesque avec de grandes dents pointues, hurle-t-il alors que ses oreilles n'en finissent plus de s'agiter. Un monstre? Qui ça? Où ça? Demanda Orang-Outan, surprise en cherchant autour d'elle. C'est une souris, crie l'éléphant en désignant l'animal de sa trompe. Effectivement, tapé dans l'herbe, grelottant de peur, se cache un petit souriceau terrifié. Il est là. Orang-Outan se dirige vers le souriceau et le recueille délicatement dans sa paume de sa grande main. « S'il vous plaît, ne me mangez pas, couine-t-il. J'ai perdu mes frères et sœurs et je ne trouve plus le chemin de notre terrier. Il est près du grand rocher, juste derrière le buisson vert. Ne t'en fais pas, je n'ai pas l'intention de te manger, voyons, lui dit Orang-Outan, et elle ramène le souriceau chez lui. Merci, lui disent toutes les souris en chœur. Oh merci, renchérit l'éléphant en descendant prudemment du rocher. Comment quelqu'un d'aussi grand peut-il avoir peur de quelque chose d'aussi petit, se demande Orang-Outan. En continuant sa route à travers la jungle, elle ne se rend pas compte que quelqu'un l'écoute, caché dans les buissons. Arrivée au bosquet de bambous, elle aperçoit Panda, qui lui fait des signes du haut d'un arbre. « Coucou, tu descends? On joue à cache-cache ?» lui demande Orang-Outan. « Oh, j'aimerais bien, » soupira Panda. « Comme tu le vois, j'ai eu une bonne idée. La bonne idée de grimper sur ce superbe arbre pour profiter de la vue. Mais j'ai oublié comment j'y suis montée, et j'ai une peur bleue de redescendre maintenant. » Sans hésiter une seconde, Orang-Outan s'élance à travers les arbres. Grâce à ses bras très longs, elle se hisse en haut de l'arbre où se trouve Panda. Prudemment,
Elle installe son ami sur son dos et l'aide à redescendre sur la terre ferme. Merci, lui dit Panda, se sentant à nouveau en sécurité. On se retrouve tout à l'heure pour la fête. Orang-Outan acquiesce et salue son ami. Elle ne remarque pas qu'elle a failli trébucher sur la queue d'un animal qui prenait un bain de soleil dans l'herbe chaude et la regardait avec intérêt. Orang-Outan poursuit son chemin à travers la jungle. Elle songe à la fête donnée en son honneur ce soir. Perdue dans ses pensées, elle ne voit pas le python qui jaillit des buissons juste devant elle. Mais regarde donc où tu mets les pieds, lui siffle le serpent. Tu as failli me marcher dessus. Et 2 fois dans la même journée en plus. Quelle belle manière de débuter une amitié. Orang-Outan regarde le grand python avec stupeur. Tu sais, je me sens terriblement seul, continue le serpent. Tout ce que je veux, c'est un ami, quelqu'un à chouchouter. Mais aussitôt qu'ils me voient, les animaux ont peur. Ils le trouvent horrible et dangereux. Toi, tu es courageuse. Je l'ai bien vu. Assez courageuse pour devenir mon amie, lui dit Serpent, en la regardant d'un air confiant. Moi? Courageuse? Je crois que tu fais erreur, soupira Orang-Outan. J'ai peur d'à peu près tout. J'ai même peur de m'endormir le soir. Tu sais, tout le monde a peur de quelque chose, répond Serpent. D'ailleurs, il faut avoir peur pour être courageux. N'est-ce pas toi qui as aidé Tigre à traverser la rivière, sauvé Éléphant face au souriceau et aidé Panda à descendre de l'arbre? Je pense que tu as juste peur d'avoir peur, dit Serpent, d'un ton ferme et en tirant la langue. Oui, tu as peut-être raison, répond Orang-Outan, et elle se sent tout d'un coup plus courageuse. Voilà une belle histoire d'amitié qui commence. Orang-Outan invite Serpent à sa fête d'anniversaire et celui-ci accepte volontiers. À la nuit tombée, tous les animaux se réunissent autour de la mare pour faire la fête. Pour la décoration, Panda a utilisé des fruits, des feuilles et des fleurs. Tigre a préparé un gâteau tigré et Éléphant joue de la musique avec sa trompe-trompette. La joie est générale. Lorsqu'Orang-Outan arrive, tout le monde applaudit. Mais lorsque les animaux aperçoivent soudain Serpent, ils sont tous terrifiés. Orang-Outan, fais attention, lui crie le souriceau. Un serpent, barille l'éléphant. N'ayez pas peur, dit Orang-Outan. Je vous présente mon ami, Serpent. Il n'est pas du tout aussi dangereux que vous le pensez. Il a même essayé d'être ami avec chacun d'entre vous, mais vous étiez trop occupés à avoir peur pour le remarquer. Tous les animaux se réjouissent d'avoir un nouvel ami, et Serpent aussi. Il fait des acrobaties dans les arbres. Lorsqu'il se prend pour un lasso et fait des pirouettes avec sa queue, tous les animaux applaudissent émerveillés. Heureusement qu'Orang-Outan a été assez courageuse pour parler à Serpent, dit Panda. Je n'aurais jamais osé. Et maintenant, faites un tonnerre d'applaudissements pour notre courageuse amie, Orang-Outan, lance Tigre. Et tous en chœur, ils entonnent. Hip hip hip, hurrah! Lorsque la fête est finie et que la jungle s'est assoupie, Orang-Outan et Serpent rentrent chez eux. De temps à autre, ils se balancent entre les arbres. Arrivé à leur arbre, Serpent glisse jusqu'à la branche la plus haute et à l'aide de sa longue queue, il écarte les feuilles pour dévoiler le ciel. Maintenant que l'arbre est éclairé par la lueur de la lune et des étoiles, les deux amis se blottissent l'un contre l'autre sous une grande feuille. Cette nuit, Orang-Outan s'endort aux côtés de son nouvel ami Serpent. La lune et les étoiles illuminent le ciel. La brise fait délicatement bruisser les feuilles. De temps à autre, on entend un bruit étrange. Mais Orang-Outan n'a pas peur. Avec Serpent à ses côtés, les bruits ne l'effraient plus. Et puis, elle est bien trop occupée à être heureuse.